अरे सैम भाई, घर पे क्या? हाँ भाई, अंदर आ जाओ, दरवाजा खुला है। Oh no! ओ अच्छा, तू है। चलो बैठो यार। हाँ, बैठा हूँ। यार, कैसा है तू? आजकल ज्यादा दिखाई भी नहीं देता। यार, पूछो मत। एक तरफ ये लॉकडाउन की वजह से और दूसरी तरफ मेरे और मेरे गर्लफ्रेंड का अजीबोगरीब रिश्ता की वजह से थक चुका हूँ यार। वो कैसे? अरे यार, वो अजीब और नेक है। Yar, ang nono question kaisa sung khe nung sai manai da? Sung di ta, tam sung nai. O swngchar o desh khe bwswk ka? Question rok da nang no sung tong ba? 195 desh ta. Ya. Tam kaisa. Desh ba kaisa ta, chini India, tai ba bidesh mang se. Yar, ang le ani broi no kiss khaima se rang 10 taka, 10 taka ma ri ou. Lab sung kha bla sa. Tam ni sa. Boi le nini girlfriend kiss khaima rang 50, 50 ma ri bla sa.